êpul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Bni bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang anei, dua ayŏng adei kơ mei anei, bưp mbĭt anei kâo kiăng tơña ñu ƀiă hŏng klei hdĭp, grăp hdĭp mông, grăp ƀlĕ ta hdĭp. Anăn kâo tơña ih wa ñu. Kâo tŏ mơ̆ng ih lăn čar dap ngư dih, ih đuĕ čar Thái hiưm pă tlei mĭn ih. Ih dôk lăn čar Việt Nam, ƀiădah trông ih dôk pơ Thái hiưm pă ih tlei mĭn. Dua gah, ƀai mă. Tui si kâo ƀuh, tui si kâo thâo hlăm klei hdĭp kâo wa ñu. Kâo hriê dơ̆ng mơ̆ng ala čar dap ngư Việt Nam anei. Hriê đuĕ ti ala čar Thái Lan anei. Snăn kâo ƀuh jing tinei ñu mơak hĭn so với kâo hŏ arăng. Bi kâo dôk ti ala čar Việt Nam dih jing sa êlâo knuê. Grăp mnĭt mông, grăp yang hruê ƀlĕ, kâo huĭ êdi kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam. Yua ya ngă, ñu tuôm drăm kâo hơ̆i êdeh leh. Leh anăn ñu tuôm ngă êa drao kâo leh. Ngày 24 tháng 3 2015, ti sang mục sư dŏ Y Chăl. Y Chăl Ƀuôn Yă ti xã Krông Jing, ƀuôn Dlêm Suôt anăn, huyện Mơdrăk, kâo huĭ êdi. Ñu ngă êa drao leh, kâo pei jhat mơai mlam. Kâo pei đĭ êdeh Honda hrah anei, kâo pei djă êdeh tracteur prŏng hrah. Hluh pông tĭng kđiâo thủy lợi anôk, sang dŏ kâo ti Mdrak. Thủy lợi anăn, dŏ ñu pia êa mah anăn. Dlăng ih blư̆ ih ƀah kyâo ktrŏ ƀah anăn lĕ. Anăn snăn kâo bi knăl dŏ klei dŏ mmuñ anăn, dŏ kahan hlăm dliê, kahan yang ƀuôn rơmuñ. Klei pei truh ƀuh lu klei ênguôt. Sa anăn, tal dua leh kâo pei djă tracteur, tal tlâo kâo pei ngă sang. Ngă sang anăn lĕ jing lĕ, kâo klei đŭng ti djiêu msat kmha kâo êkei. Yang kmha kâo anăn. Leh anăn lĕ kâo mkă dŏ giê msei tlâo ƀĕ, leh anăn kâo klei hjăn kơ pô kâo ngă giê kyâo bi kal, leh kâo ngă hĕ tơng msĕ si dŏ msat anăn. Dŏ sang ƀiădah. Kâo ngă sang, leh kâo ngă sang kâo đĭ ti dlông kâo dlăng, ih si ngă msĕ ƀăng msat kâo ngă anei. Msat gơ̆ anei, kâo djiê anei, kâo pô bi mĭn, jing kâo pei ƀiădah. Snăn jih klei anăn. Snăn jing kâo hriê ti ala čar Thái Lan, kâo hơ̆k yơh, kâo mơak kơ jing, kâo tlaih mơ̆ng klei djiê wa ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn jing jih kơ klei anăn kâo amâo thâo arăng. Wăt tơdah si ñu jing, kâo ƀuh arăng anei hĭn. Ƀuh yơh, sa drei mâo kbŭt čar gŭm anei UN. Ka lač ôh bruă mkăn UN jing mâo thẻ dŏ ñu pia thẻ dŏ NI dŏ Liên Hiệp Quốc brei. Mâo mrô msĕ si deh. Snăn msĕ si. Jing mnuih Liên Hiệp Quốc leh ih kâo jih jang drei tlâo tinei. Wăt wa ñu Msơn. Snăn tlam mrô dơ̆ng lŏ ƀuh dơ̆ng mơh jing msĕ si mục sư drei. Mui sing. Khŏk ƀăng ta kâo dlăng lă lŭng. Jing êa drao kâo jih leh êa drao ka lŏ ƀuh dŏ phung dih báo, phung ŭk báo. Snăn anei dŏ ñu čiăng anei, kâo hmư̆ đŏk ñu. Snăn ñu lač kơ kâo tinăn, snei djŏ mơh NI ih, ayŏng. Leh anăn djŏ mơh ih kĭ anăn kâo kĭ hĕ. Bơ số điện thoại kâo brei hĕ. Drei nao čar arăng ih hŏ ñu lač. Ih nao êlâo. Kyua ih mâo dŏ hră, sổ di trú IDC. Ô, kâo lač mni ih lu hŏ, huĭ gơ̆ mơh jing dah jing kâo mơak mơh ƀuh yơh. Snăn drei mâo klei čang hmăng dôk tinei. Bơ dôk ti Việt Nam knŏng drei dôk guôn klei djiê đuč yơh, msĕ si djŏ kâo hlăp jing klei pei truh ƀuh lu klei ênguôt. Tơdah kâo luar jing kâo soh ti anăp Aê Diê. Kâo Yuăn klin ngă êa drao ti krah sang dŏ mục sư Y Chăl Ƀuôn Yă. Msơn ñu thâo jing Mdrak. Ƀuh kâo tăm ñu iêu blŭ hrăm ñu ƀuôn, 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 ñu čiăng snăk tăm ya ngă ñu ngă êa drao kâo jing dơ̆ng mơ̆ng 201 dih. Kâo đuĕ kyua bruă lăn čar, kyua bruă yang ƀuôn, ƀuh yơh. Snăn Yuăn klin amâo čiăng ôh ñu tui bi mdjiê. Snăn kâo huĭ snăk. Snăn truh tinei kâo mơak snăk, êsei huă mâo, djam ƀơ̆ng mâo, djăp dŏ dô drei mâo leh anăn drei dôk guôn tlaih. Mơ̆ng anôk anei drei nao ti anôk lăn mâo klei dưi klei êngiê. Msĕ si aduôn aê drei ayŏng adei drei dôk ti Mi, ti Prăng, Canada. Snăn kâo dôk bi mĭn wa ñu. Msĕ snăn. Ok. Bni ih lu, yua anei, yua ih bưp kơ ih dôk lăn čar Việt Nam, ih huĭ cộng sản ih leh. Yua čăm bĕ biêng kiă pơjing ih. Yua leh. Yua anăn ta ih pran jua ih dôk hur har, dôk đuĕ kdăp êlâo. Anăn ih dôk pơ Thái anei, leh dah ki ngơdih Aê Diê atăt ih, Liên Hợp Quốc UN ñu pia ih čar Mi, si ngă tlei mĭn ih, ih dôk ăl mơh hă cộng sản ƀiădah ih mơak hĕ ih war bi tlei anăn. Dŏ anăn snei wa ñu, djŏ leh ih mơh. Kâo dôk bi mĭn kâo, dŏ cộng sản ngă kơ kâo, cộng sản tiŏ mdjiê kâo, cộng sản plah mă lăn ala êa djuh drei, cộng sản bi mdjiê amĭ drei, ama drei, amiêt awa drei kâo ƀuh, thậm chí ti anăp ală kâo, arăng bi mdjiê msĕ si dŏ phung kahan yang ƀuôn, ti krah ƀuôn msĕ si Yang dŏ, yang êmŏk anei. Leh anăn yang dŏ, msĕ si ñu pia dŏ adei amĭ hmai anei. Ƀlăn êñuôl anei. Drei ênguôt snăk. Bi mdjiê ƀơ krah ƀuôn. Snăn ai tiê kâo kơ ƀuh, msĕ arăng mdjiê digơ̆ mdjiê kâo pô yơh. Snăn kâo amâo thâo suaih ôh. Tơdah kâo nao ti Mi, amâodah kâo nao ti Prăng, ăt kâo hưn mdah klei anei mơh. Ăt kâo kwưh akâo kơ hlei pô mâo klei dưi. Brei ñu ba wĭt lăn ala êa juh drei. Brei ñu brei klei êngiê klei đăo kơ drei. Leh brei ñu ba wĭt phung ñu krư̆ ƀơ sang hlŭn mnă. Msĕ si amiêt Y-Pum Ƀuôn Yă, msĕ si ñu pia lu mnuih mkăn đa đa. Amiêt Y-Pum Ƀuôn Yă, leh anăn msĕ si dŏ Y-Min Ksor, Y-Vô Niê, Y-Azik, leh anăn lu msĕ si wa dŏ phía Bắc, dŏ Hmông anăn. Kâo brei ñu ba wĭt, leh anăn ñu brei klei êngiê kơ drei klei đăo. Leh ba wĭt lăn ala êa juh drei. Msĕ si adei Ama Sơn ñu lač kơ nuê. Dơ̆ng djŏ mơ̆ng cao nguyên ôh, dơ̆ng mơ̆ng Huế dih. Hlŏng truh kơ Đồng Nai, Bình Dương, anăn lăn drei, ba wĭt jih kơ drei. Amâo mâo djŏ lăn Yuăn ôh, msĕ snăn. Tơdah kâo dưi nao ti ala čar Mi. Tơdah Aê Diê atăt kâo. Kâo ăt ur snei mơh, ăt lač snei mơh, kâo amâo huĭ ôh. Yua ya ngă, kâo dơ̆ng mơ̆ng klei djiê tlaih leh, kâo đuĕ nao kơ klei hdĭp. Kâo ăt ur snei, wăt tơdah kâo dôk ti Mi, wăt tơdah dôk ti Prăng. Khi nào ñu mdưh mdei klei mă krư̆ đăl drei, khi nào ñu mdei klei bi djiê drei, khi nào ñu brei klei êngiê klei đăo drei, ba wĭt lăn ala êa juh drei kâo mdei. Knŏng dŭm anăn wa ñu. Ok. Tơlơi ih hmư̆ leh mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, tui ayŏng adei kơ mei anei lĕ, ruă ruê, kâo tơña kơ ñu tui hŏng ñu hiăp anăn ta blei lĕ dah. Anei ñu tlei hiăp, wa ñu anei ƀu djŏ hơčâo ñu ôh, thâo blŭ msĕ anei. Lu mnuih ƀuôn sang thâo blŭ. Anăn kâo tơña ih ƀiă wa ñu. Pơ ră anei đưm đă hlâo tơ ană ƀuôn sang, mă mơ̆ng thŭn 2001. Kâo mă yap mă mơ̆ng thŭn 75 hŏ, ƀing Yuăn hŏ anăn. Ta ƀu yap ƀing rnuk, đưm ơi yă mĭt wa, kăm dua ta dôk ta dê tlô, đa đuai ba djai dji pơdlê, dji Campuchia, lu anăn dji. Pơ Thái anăn mơh. Truh čar Mi hă anei ñu tu pih leh kơ lei anei. Yơh leh. Ñu ƀu yua kơ thŭn tha leh, sa dua pran jua ñu ƀu hur hra tah. Yơh leh. Bơ dăng mnuih ƀing mă mơ̆ng thŭn 2001. Ñu truh pơ Mi mơh. Tăp năng ñu wơr hĭ tlei krŭ dơ̆ng. Tăp năng dah ñu bi kdơ̆ng cộng sản lĕ ñu huĭ ƀu phi ƀu mâo dưi wĭt mdei. Huĭ arăng ngă sat ñu. Anăn tlei anei kâo kiăng tơña ih tlei pơmĭn ƀing ñu anăn si ngă. Dŏ anăn, mruê kâo nao kĭ hră ti IDC mruê ăt mâo mơh mnuih êmuh. Yua ya ngă ñu lač, ayŏng kâo êmuh ih snei ñu lač. Ih wĭt lač sĭt tơ kâo hŏ ñu lač, ayŏng adei Jarai mơh. Si ngă ih mdah rup ih, brei jih jang cộng sản thâo, tar ala čar dap kngư thâo, leh anăn quốc tế thâo ñu lač. Ih amâo huĭ kơ djiê ôh hĕ ñu lač. Ih amâo čiăng wĭt mdei ôh hĕ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu êmuh. Kâo lač leh anăn ya dŏ quyền lợi kơ ih ñu lač. Ih mâo prăk mơh ñu lač. Ƀuh snăn kâo wĭt lač kơ ñu. Pap mñai dŏ anăn kâo lač kơ ih, adei kâo lač. Dŏ kâo ngă anei lĕ amâo mâo prăk ôh kâo lač. Dŏ arăng ngă mâo prăk lu snăk, bi dŏ kâo ngă lĕ klei mĭn kâo, kâo lač klei khăp kâo, klei čiăng kâo. Ya ngă kâo mdah jih bruă knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei kâo lač. Msĕ si ih dôk tlŏ êa drao leh anăn ih dơ̆ng nao leh kâo lač. Ƀiădah ih amâo jhŏng mdah ôh, msĕ ih lĕ ih čiăng wĭt mdei. Kơ ih đuĕ, ih đuĕ kơ Việt Minh tăm djiê hĕ amâodah ih đuĕ čiăng nao čar Mi kâo lač. Đuĕ čiăng nao čar Canada. Ñu amâo blŭ ôh. Snăn dŏ kâo ngă anei lĕ, wăt tơdah kâo mâo ƀơ̆ng prăk, wăt tơdah amâo mâo ƀơ̆ng prăk, wăt tơdah kâo truh ti Mi, amâodah kâo dôk ti anei kâo vẫn ngă. Wăt kâo dôk ti Việt Nam ăt kâo ngă mơh. Kâo amâo huĭ ôh. Yua êlâo leh anăn êdei drei djiê anei lĕ mâo số. Aê Diê brei drei djiê, drei djiê yơh. Aê Diê brei drei hdĭp, ñu čiăng djiê tŭ drei amâo hdĭp ôh, amâo djiê ôh hdĭp yơh. Snăn jih klei kâo blŭ, ñu dôk khăng kang, ñu dôk dlăng ală kâo. Leh anăn kâo lač kơ ñu, kâo ngă lĕ mâo mnuih pap. Mâo msĕ si amuôn kâo ƀuôn Čuôr Knia ñu brei kơ kâo 100 prăk kâo lač. Tơdah ih čiăng dlăng nĕ anei kâo lač. Kâo mdah dŏ prăk brei. Dŭm anei yơh amâo mâo lu ôh kâo lač. Bi dŏ arăng dê 3, 4.000 đô, 10.000 đô. Thâo dŏ Bà Hằng anei. Dŏ Biển Đông anei arăng ngă kâo dê kâo amâo čiăng dŏ Biển Đông amâo djŏ hŏng kâo ôh kâo lač. Snăn ñu dôk kriêp ngông. Ñu dôk kriêp ngông. Snăn hal tuč kâo thâo klei mĭn ih kâo lač. Ƀiădah bi mdjiê dih ih lŏ wĭt mdei wĕ kâo lač. Kâo ƀuh yơh dê ƀuôn Ki dih kâo lač. Wĭt mdei, hlei mă a kâo lač hĕ anăn. Tlâo blư̆ wĭt mdei djiê yơh, truh ti Mi djiê yơh. Leh anăn hlei pô kâo lač ƀuôn Dhă Prŏng, wĭt mdei, 204, kâo amâo lač anăn ôh, ung thư gan kâo lač. Amuôn ñu pô mdjiê ñu, amuôn ñu công an thành phố kâo lač. Kâo mĭn arăng mdjiê kâo djŏ jing amuôn kâo pô. 204 ñu wĭt mdei. Ih đăm sang anei, ih dôk khách sạn anei, wa ah kâo mgang, ih ti mgang, brei Yuăn dưm êa drao kơ gơ̆ anôk sang ƀơ̆ng ƀung. Sang huă, hal tuč gơ̆ wĭt ti Mi djiê yơh. Gơ̆ quay bằng video, gơ̆ mă bruă biă êrah ôh eh jing ung thư gan lah wa ñu. Leh anăn gơ̆ lač yơh, kâo mĭn arăng mdjiê kâo, djŏ ôh amuôn kâo pô mdjiê kâo, gơ̆ lač. Kâo hưn brei ƀuôn sang thâo yơh, čiăng ƀuôn sang thâo pô djiê leh. Snăn mơh ih wĭt mdei mgi dih kâo lač. Drei jing, kâo lač đối thủ của cộng sản, cộng sản mrông drei ôh. Ñu lač gơ̆ ti anăp quốc tế ih dưi wĭt mdei ƀiădah ih răng hŏng êa drao ñu. Ñu srăng mdjiê hŏng ih mneh hgăm amâo mâo pô thâo bi duah ôh kâo lač. Yua ya ngă jing ung thư gan. Quốc tế lač hmei ăt djiê mơh ung thư gan, amâo djŏ jăn ih ôh, ih ƀuh yơh. Jih klei anăn, snăn jing ñu mdjiê ai. Amâo mâo hdĭp ôh knhal tuč. Snăn klei čiăng kâo wăt tơdah ñu pia kâo truh ti Mi, kâo dôk ti Thái, ăt kâo ngă nanao. Kâo amâo mâo kdŭn ôh khi nao msĕ kâo lač knuê, ñu ba wĭt klei êngiê klei đăo, ñu ba wĭt lăn ala êa juh, ñu ba wĭt phung sang hlŭn mnă, ñu krư̆, snăn kâo mdei. Wa ñu. Yua anăn ih hmư̆ leh, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, tơ ayŏng adei kơ hmei ruă ruê anei ih ƀuh leh. Anăn brei ih, hmei kăn lĕ leh, ih tŭ ư mbĭt bĕ. Ih krăp dlăng yơh. Klei hdĭp ƀing ƀuôn sang klei hiăp hŏng bruă ngă. Yua dah klei hiăp wăt kâo, wăt ñu anei lu ayŏng adei plei pla ta thâo hiăp hơăi. Klei ƀuăn grŏng sĭt ƀu lĕ tah. Săm ih krăp dlăng lăng klei hdĭp ayŏng adei kơ hmei anei. Dŭm ƀing sŏng pdah, dŭm ƀing sŏng blŭ, dŭm ƀing sŏng ruă yơ dlê, kơ bruă lăn čar ih krăp dlăng yơh. Bruă ƀai nao sa pran, bruă ƀai ñu nao čiăng čê ñu knap, anei ñu lĕ ñu krŭ. Săm ñu truh pơ Mi dih, ƀơ̆ng hĕ prăk Mi. Mâo hĕ prăk ñu ƀăng anei, ñu ƀăng dih ñu wơr yơh, anăn klei anăn ih ƀuh yơh. Ih thâo yơh. Hmei kăn lĕ ih tui wĕ hmei stu, mâo yuăn yơh 100%. Ih krăp dlăng đuč. Ih krăp dlăng đuč, đăm ih bi huĭ hmei ôh, đăm ih bi mdlưh hmei ôh. Snăn hmei brei ih krăp dlăng, tơdah ih dưi ih đru hmei ñu jăk hĭn. Msĕ snăn găp anei jih pul. Snăn. Yua anei ayŏng adei, anei bi mông leh, dua ayŏng adei hmei anei, anăn, anei, msĕ snăn kơ Phú Yên. Snăn, čiăng êmuh ih ƀiă, snăn, si ih ƀuh dŏ klei ayŏng adei hmei, msĕ si blŭ anei. Snăn lŏ hĭn kâo mni jăk Aê Diê mni jih jang. Klei kơ drei hriê kơ anei anăn drei hriê mâo dua mta kâo lač leh. Tal sa arăng tơm juă lăn ala drei. Mă lăn ala drei, tal dua anăn, ngă sat hŏng klei đăo drei. Drei hriê anei, drei ruah, duah, hriê kơ klei tăp mđơr čuôn pia drei công lý. Công bằng về công lý. Čar Thái djŏ čar hmei ôh. Čar Canada kơ djŏ čar hmei mơ̆n. Čar Mi kơ djŏ čar hmei mơh. Yua anei không có nơi nào bằng quê hương mình. Quê hương mình anei jing anôk Tây Nguyên. Lăn ala drei mơ̆ng ñu pia Quảng Trị, Quảng Bình ñu truh ƀơi anei. Msĕ lač anăn brei ñu pŏk sang mnă. Brei ñu brei wĭt lăn ala drei. Drei dôk êngiê kơ jăn drei. Anăn kơh mơ̆ng anăn kơh drei lui đấu tranh hŏng ñu. Drei đấu tranh mơ̆ng anei. Mơ̆ng Việt Nam dih djŏ mơ̆ng anei ôh, đấu tranh mơ̆ng Việt Nam dih. Truh ƀơi anei leh truh ƀơi čar Mi dih msĕ mơh. Amâo djŏ leh, đấu tranh mơ̆ng Việt Nam truh anei drei mdăp ƀô̆ mta drei sŏng mda ôh huĭ. Amâo djŏ snăn ôh, kâo lač ayŏng adei. Drei đấu tranh mơ̆ng Việt Nam. Anăn arăng xét về drei đấu tranh, arăng ngă sat drei, arăng công nhận drei sa čô anak čô Liên Hiệp Quốc. Hruê drei arăng ba drei iêu drei nao anôk mkăn, drei vẫn đấu tranh mơh, drei vẫn giành lại mơ̆ng anôk klei độc lập drei, drei giành lại lăn ala, lăn ala drei čuah gia drei, drei amâo mâo mdei ôh mơh. Hĕ lĕ kơ anei hĕ ayŏng adei nao đa nao ƀơ dih ñu wơr, kyuadah phung ñu anăn, ñu pia anăn. Ñu amâo găt klei lông lăng ôh jing. Kyuadah anăn ñu pia anăn, anăn yuăn anăn ăn kĕ đuč đa mơ̆ng adei. Sa dua, tal dua anăn đa mnuih anăn, arăng ngă sat. Ƀiădah anăn ñu hriê truh ƀơi anei leh ñu wơr yơh. Wơr yơh. Prăk gŭm lă jih yơh. Snăn ayŏng adei. Anăn kâo ayŏng adei brei mač mơi kơ, pioh mông kơ hmei leh anăn bình luận, brei hmei mâo ai tiê čiăng brei drei hmei anăn, tuôm mbĭt hŏng phung mă bruă kơ čar Mi dih mdah, mŭt Y-Duên mdah ai khua drei mčăm. Čiăng brei đấu tranh mbĭt, čiăng brei mbĭt, čiăng brei mă lăn ala drei čar Việt Nam dih mtlaih kơ klei drei ngă hlŭn mnă. Kâo lač leh anei êlâo kơ thŭn 1975, êdei kơ thŭn 1975. Hruê 30 mlan 4 anăn. Mơ̆ng anăn truh kơ anei drei ƀuh, lăn drei mâo jih leh. Mă hma mdê drei mâo ôh. Phŭn dô yuăn leh, tơ chính voi chính có anei mâo mâo leh ôh, chính voi đuč, mâo có ôh. Kiêng wiêng đuč, čiăng lăn drei mâo jing ôh. Yuăn tŭ čai tŭ čai mă lăn ala drei. Anăn kâo čiăng blŭ, hưn dah anei, čiăng blŭ đung đĭ asăp anei, čiăng brei ayŏng adei drei sa ai hrăm mbĭt hŏng hmei. Ok. Snăn bơni bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn lan ih ƀuh leh. Yua anăn tlei Yuăn pia anăn ayŏng adei ta đah ngah anei ngah dih. Yuăn pia đạo theo, theo đạo. Chiến lược chính trị kar kaĭ mơh. Đa anăn chính trị dih đa, đuĕ bi mă ih đa, đa tŭ juă dih. Đa ƀuh mâo tŭ juă ôh, kiăo tui đuč. Yua anăn ñu bưp tlei prăk mah tăm ñu wơr jih. Ta kăn lĕ leh ayŏng adei thâo krŭ. Tơdah ñu ƀuh msĕ si klei huĭ hyưt wa ñu, dŏ nguy hiểm ñu wĭt pơ tluôn. Wĭt tluôn. Ƀuh drei nguy hiểm tŭ anăn tŭ nao pơ anăp yơh drei mâo huĭ ta. Jing drei ƀuh leh yơh dŏ knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ drei. Plah mă lăn ala êa juh drei. Jăk drei djiê ti anei hŏng djiê ti tluôn drei. Djiê kơ ñu. Kâo čiăng blŭ ƀiă lŏ kơ klei êlâo tăn klei wĭt kơ wĭt Việt Nam. Anăn êlâo tăn, truh mơ̆ng anei drei anăn, arăng công nhận drei, arăng ba mơ̆ng drei dih leh. Drei ƀuh dưi čŏng cộng sản ôh, mlŏh drei mâo wĭt ôh. Drei wĭt ñu mdjiê drei. Tơdah ih ƀu ngă čŏng ôh ñu, tơdah ih ƀu blŭ ôh ñu, ih wĭt ăt ñu mdjiê mơh ih kyua dah. Lač leh kơ nuê ƀuôn ki kơ nuê dah. Ih gao leh hlăm čar Việt Nam ñu pia leh, ñu drei leh lưu vong. Drei lĕ phung đối thủ, không đội trời chung Yuăn pia, nước sông không phạm nước giếng. Ñu blŭ klei blŭ anei lời nói không mất tiền mua đuč, lĕ lời blŭ chỉ vừa lòng nhau, thực tế hlăm pran jua ñu hil jih jang ƀing ta. Drei wĭt, ăt djiê mơh. Drei ƀu ngă ôh, djiê mơh, jăk hĭn drei ngă, drei djiê ñu mâo ênoh hĭn kơ. Mâo ênoh hĭn, yơh leh. Snăn Yuăn lač, chúng mày là đối thủ của tao, tao lừa mày miễn sao tao giết được mày. Đó, drei ƀuh snăn Yuăn klin lač. Kâo jing roh Yuăn klin, Yuăn klin bi mplư miễn sao mâo mdjiê, ƀuh mơh. Snăn kâo ƀuh êlâo leh dŏ anăn găp anei jih pul lah. Snăn kâo nao pơ anăp ih kâo mâo huĭ ôh. Yua ya ngă. Bi mông leh ayŏng adei ƀuôn sang, ih mơ̆ng leh tŭm ayŏng adei mrŏ ruê đa ih pơñen, ih lăng klă bi păng klei blŭ. Tlâo čô ayŏng adei kơ mei anei anăn. Mâo sĭt anăn mơh mni pơ anăp hă? Tlâo ayŏng adei mei tlâo tỉnh mơh. Tlâo tỉnh mơh. Anei Dak Lak anei, Phú Yên anei, Gia Lai. Tlâo tỉnh anei. Anei Êđê Dak News ih. Êđê Dak News. Anei Krông Hing Ƀuôn Kâo ih. Krông Hing Ƀuôn Kâo News mơh. Kâo anei Jrai News, Jrai News. Dega News. Dega News. Jrai News Free. Dega News dua. Dua. Pơ klei arăng lĕ anăn, arăng ngă anăn klei tin tức si săp blŭ đuč, ghép hình, prăk lu, arăng ngă kơ prăk. Prăk mei čiăng mơh ayŏng adei. Ƀiădah anăn, so bi klei ngă hŏng prăk, hŏng klei ngă hŏng dŏ pia anei, klei kơ krŭ lăn ala anei, mei mă khăp kơ krŭ lăn ala. Mei čiăng kơ klei krŭ lăn ala lu hĭn, mei čiăng hlăm klei Yuăn ñu lač ƀuôn sang yang ƀuôn lu hĭn, mei mă khăp kơ prăk ôh. Hlăm klei Yuăn ñu lač snei, tục ngữ klei Yuăn ñu lač lĕ: Nếu mà được thiên hạ thì có mỹ nhân, nếu mà có mỹ nhân thì mất thiên hạ. Anăn, snăn mei čiăng krŭ lăn ala, čiăng brei mâo, čiăng brei klei anak Đê mâo klei hdĭp hlŏng lar, anak čô drei mâo lăn ala, drei ngă prăk ngă hma. Tơ nao kơ prăk kăn, hưp kơ prăk kăn, klei đấu tranh anăn mâo mâo đấu tranh ah. Tơdah mâo đấu tranh ôh, si ngă ƀuôn sang drei dôk nanao hlŭn. Snăn mông jih leh lŏ mjưh mdei kâo bi mni lač jăk ti lu kăp đĭng hmư̆ msĕ si tlâo boh YouTube, tlâo boh sang hmei kâo jing Êđê Dak News, leh wa ñu Dega News, leh anăn Krông Hing Ƀuôn Kâo News, snăn dŭm anăn, lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng trŏ. Ênuk ênang.